Nini bumung tma? Sale, nini bumung? Ha? Momo Tripura. Bodo pore? Poreya. School kwrwi do noni ro? Tongo. Building do, one nuk do? One do. Oh. Master daily phai phrwng phai? Phaiya no? Weha weha khe phaiya, weha weha khe phaiya no? No khama rogo thang pori do musu? Musu o? Musu yo? Nini mung khai? Ma mung? Rika. Rakudas. Acha, sir no tini sungni muchugo, o jaga go, o jaga ni mung khe tma oro kisa sai khna rwdi o jaga ni mung no. Mung khe Kotindor Wajapara. Purbo Gobindabari ni under o khlaiyo, Purbo Gausoba under. Kotindor Wajapara. Ekdom durgom, lama paya, semon lama pago. Tao kuno rokom tubui phailaka, phaimani khub kosto khe ma phailio. Hwnkhe lama chaya. Kisaman bo ekdom lipi se rwjak, kuno ekbar watwi wakha hwnkhe mwsa moso taui thangnai, emon obostha. Hwnkhe o amchai kami rogo nwngnai twini subida rok do tong, hwnkhe school rok chwrai rok porasona khainani mote school rok do tong kwrwi? Oro master bo phaiya, hwnkhe twi bo ekdom halchal. Tei twi bai khub osubida, borok watwi ni twi no se asa khaiwi nwnglaiwi ma tongo. Hwnkhe school rok khe tong tong kwrwi oro? School tongo, name master tongo, karjokori wngya, master bo phaiya. Hwnkhe to hoito private tuition bai se borok porailai tongo. Hwnkhe hapango tongnai rok jehetu borokno goto bosor 18 ni pore 19, 22 last digi o 23 ni Bidhan Sabha ni swkango je kok rok kalangnai rok bo karjokori de khaika khaiya nuksa twi sai khna je oro rega 200 din wngnai, 300 teka de hi, 200 teka de hi, 300 teka wngnai hi rega sanai rok phiro ba bono kisa khaidor. Bro karjokori khaimano ba kuno karjokori se khaimaya, karon budget se pass wngya, o goto bar je larwk tokha sariya tongnai, obono se borok charwgwi, o group vision khai charwgwi tongo, motha khai hwnkhe motha ni khe riya kho, hwnkhe BJP khe khe charwk khe tonglai wngkha. Omo sothikli sisiya kho. Tini borok bai discuss khe no salainai. Nini sinimung sa sakhna de sa. Ani bumung wngkha de Birendra Kishore Tripura. Ang district committee ni Tipra Motha ni district secretary. Hwnkhe i Gobindbari amchaini ang kam khai tongo. Hambai. Chini o Sochindra Rwajapara amchaini chwrairok. Bo porinai moto kuno school sujog subida kwrwi, hama town area no sokhe borok bo kaham school o porini muchungo, porini muchung phano Tiprasarokni kwpal khe birman tongo kaisa. Borokni school kaham o porinai moto kwpal swi hojiya. Twi kaham manwiya, ri chum kaham ma chumya ma kanya. Omo hai obostha, hapango tongnai rok bo bono aswk guide riya, aswk naiya, je town o tongnai singse borok kisa develop khaio. Hinkhe ayang hap chup chup twi chup chup hinkhe chini Tiprasa amchai rogo hinkhe borok aswk sakthaiya. Haini bagwino chini Tiprasa rok tola kwlaitwi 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 no buini tola no wng thangkha nainai di. Omo hai khe tongbai chini Tiprasa rok.